asa marieta ngoro kwa Paul Nyamweya Nyang'ute Jeno Morandi naende muteneri bwe kanisa ya Jesus Christ Worship Center. Mang'ana nare agenderete konya gukwanwa asensi yetu ya Kenya kubwa mona mang'ana omugwasiri bwa afya akwana igara mang'ana mabenga ngochiare kubuta abanyagitari ng'abaria abang'ina bare koibora bakwerera asinyagitari echo jena taita komotebi omugwasiri bwa bochenu ama mojo gara ase serikali yaruete omotara ase obisi igo yabwate Linda Mama nero yare korenda abana nebinto byobokoreri ebyarenga asinyagitari mwaretire egento kende gekorokusha gekorokwa sensitive egento ekitotanyara nyono gospeli buna gekorokwa egento eki giaretire emechando abante bakoenda nyagitari mbari konyara konyora utume bwenerete egento kiarete emechando tari abanyagitari aba mbari baria abo taete kobuta ama mojo gara ase serikali ase okorusia Linda Mama igebwenete kobo ekero mogote ng'a mwaretire ng'a RT Kavere Universal igo ngokumi ng'a NHIF njarenge Universal NHIF njarengo na Linda Mama kero egento mogokora irania Linda Mama ekonya abang'ina neyende mogonya goteba sa ekerera ache gochaka gokora ekonya abanto bande ama mocho ya serikali takoretwa ache koiyereriwa ase abakori emeremo bare innocent bare professional bakora emeremo koreng'ana buna batureineti igo nare gotebia abagusii baito kero moranyore ochakire kobeka omoiyo bwa okobuta abanto baito mosoke isiko twegerere abakoreri baito ba echinyagitari twegerere abanyagitari twegerere na abanto bagokora ase sector ya afya tegocha gosariwa na abanto babwate ebirengereri bia ogweigotia na kweisanekia ase chinda chiabo.